Di tu ni ti niŋ yɛltɔɣa maa. Abadaa. Yasmin. Sɔɣili lihimi ni tɔbu. A ni zali shɛli maa. Salaam alaikum. Muna. A yi binshɛɣu shɛli bɛ ni booni yuri di tɛha ni nyaɣisim bela di puuni. A yi ninsal ni ti yura ka di mali daliri, to hali yi ti chɛri taba, a mi la daliri shɛli n-chɛ ka o zaɣisi li maa. Di zuɣu hali di yi yɛn muɣis a, a yi mi la daliri shɛli n-chɛ ka a muɣisiri o maa. Amaa yi ti yuri nir ka di ka daliri, kaman binshɛɣu shɛli n-chɛ ka a suhu gbaag o maa. Ka tiri lan yɛda. Ka o ti lɛbigir o nyaaŋa birita, Ma dihi taba ni di tom gari bandoba. Yasmin. Yasmin zula hankali ka zo n-suhi n-tabili yɛlli kam ka niŋ o yɛda ka zaŋ o lɛbigi n-sabiri kɔbili. Malta maa ni o pahila kɔb shɛŋa din taɣi ka gu n nyɛvili bee ka gu n suhi. Amaa m baŋ zuɣu binshɛɣu din muɣisi ma. Bia bɔhima n ku tooi tɔɣisi. Yurilim pa binshɛɣu shili daadam ni yɛn ti zaŋ o yɛda pili n-chɛ bɛ mi dali shɛli n-tahi li, ka Yasmin ti yiri n-kɔbili ka kom ŋɔ control you. M ba kpimi, hali m ba kum dali, n hankali bi nahim ma nti pahi Yasmin jilli ŋɔ maa. M ma ni yi biɛhigu ni, di mini o dali m puli chira awɔi zaaha. N kpam o nyaaŋa zuɣu n-di wahala shɛŋa maa zaaha yoli. O dunia chɛbisibu dali, di daa bi nahim o. Bɔ n-lee tahi li? Ma bi mi ni ninsal kam di malila dabisi shɛli a ni kul beni beni nti bi lahi be. Amaa yurilim ŋun jɛrilim ni saha shɛli, ai! N daa bi tɛhi ni Yasmin ni ti di ma fiila shɛli ka di ŋmani din dama suhi. Yasmin, nira mi ni tum taali shɛli gba, n naan kuli m-baŋ lɔɣu ka baŋ ma ka sani lan buɣisi li yaha. A ti ni bi mi ni mali a yuli saha shɛli, a lɛbila kundu ti ba. Saha shɛli kam wari ni ti mali ba. A yi ŋmaligi ka chɛ ba, di ti mi ka wari baŋ o yɛbolo ka leei ninkuntubili. Mi ni a nyɛla so ni neesim. N ni ti ma ka nyɛ so chana ka ku saɣisi n mɔri hal ka gooi ti guhi ma. Ka a yɛn chaŋ ka chɛ ba maa, n ŋun lan fa ba bee a tam ni zo n-nya ma ka bɛ ni neesim ti ma. Yasmin, n suhir a mi, n suhu ni dam, a ko mali yiko din ni tooi maagi o suhu. A ko mali yiko tiri ma suhupiɛlli. A ko mali yiko m-bɔri tibimsi tiri ma n-tabili ka n ni tooi zaŋ n ni yɔɣi. A yi chaŋ ka chɛ ma, n ka bee n-ŋmani biɛhigu puuni. Zom Naawuni, ti a bi leei nya yɛtɔɣ shɛŋa zaa ni yɛli ŋɔ ni yɛli ŋɔ ni tuma taali shɛli ka m bi lan buɣisi ba. Hal di nyɛla a chaŋ ka chɛ ma. Naawuni sani ti lan larigi ma bipuɣimbil so. Ka m baligi n yurilim ni ŋuna, ka chɛ yurilim ni biɛri pam, ka n ku tooi tɔri li. Yɛlimaŋtali ni shɛli n suhir a, zom Naawuni. Yasmin, Yasmin, zom Naawuni. Yɛlim o o ni tum a taali shɛli. Zom Naawuni. Binshɛɣu o ni niŋ a, Yasmin, ka di zuɣu saɣi ni a chaŋ ka chɛ o. Zom Naawuni, Yasmin, yɛlim o. Ti ba taali shɛli. Ni binshɛɣu din chɛ ka m ba chani maa, ka bɛ ti ba taali shɛli.